Kw'igenekerezo rya 29 Nyakanga uno mwaka, nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yararongoye inama aho abakenguzamateka bize bongera baremeza integuro y'ibwirizwa ryerekeye iyemezwa na Repubulika y'u Burundi ry'amasezerano ahindura amasezerano ya Georgetown. Ayo masezerano akaba yatewe ku mukono kuwa 20 Ruheshi mu mwaka wa 2021 i Bruxelles mu gihugu c'Ububirigi. Umushikiranganji ajejwe iyinjira ry'u Burundi mu muryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko, ugwaruka, inkino n'imico kama, Ezekiel Nibigira, niwe yari yarungitswe na leta kugira ngo ashikirize imvo n'imvano y'isubirwamwo ry'ayo masezerano. Zimwe mu nsiguro yatanze, umushikiranganji Ezekiel Nibigira yamenyesheje ko hagiye haraboneka agahaze mu masezerano ya Georgetown yo mu mwaka wa 1975 yaragamije gushikana ku iterambere rirama ibihugu vya Afrika, amazinga ya Caraïbe na Pacifique, ACP mu mfunyapfunyo, yahuza ibihugu 79 n'Uburundi burimwo. Ivyo bihugu bikaba vyari vyunze ubucuti n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya. Yashikirije ko bitakunda ko ivyo bihugu vyunga ubucuti n'ibindi bihugu bidaciye mu ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya. Ati ayo masezerano yasubiwemo mu mwaka wa 2019, isubirwamwo ryayo rikaba rizotuma ibihugu vya Afrika, amazinga ya Caraïbe na Pacifique vyiyagura mu kugiriranira ubucuti n'ibindi bihugu bitari mu ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya. Yongeye asigura ko rizofasha mu irangurwa ry'imigambi y'iterambere itandukanye, nko gukingira ibidukikije, mu guhangana n'ihindagurika ry'ibihe, ibijanye no gutsimbataza amahoro n'umutekano n'ibindi. Mu myitwarariko yabo, abakenguzamateka barashikirije intererano ijanye n'uko hakwiye gushirwaho urwego rugenzura ishirwa mu ngiro ry'ayo masezerano. Umushikiranganji Ezekiel Nibigira yaratanze umuco. Mu by'ukuri iki kijanye n'iyi cadre de suivi, iki cariyumviriweko rwose mbere, kuko mu ma échanges yagiye arabaho byarabonekanye yuko hariho ibihugu wanagomba bitari bike, naho byari muri ACP, usanga hariho ukuntu bisa n'uko byasigaye inyuma. Uko gusigara inyuma, ugasanga kumbure harabayeho ukwikunda kw'ibihugu bimwe bimwe biri mu muryango umwe, mugabo kandi hakaba no gukundwakaza ibindi bihugu biciye muri Union Européenne. Hakaba haranaje n'ikibazo c'ingene ibihugu bimwe bimwe bishobora gufatirwa ibihano binabonekana yuko atanico bihowe mbere, aho Uburundi bwaguma bugaruka, kuko ibihugu bitari bike vyarahagaze ku gihugu c'u Burundi, baravuga bati ntivyumvikana ingene mushobora gufata igihugu kimwe mukakinokoramwo, mukagikuramwo. Ari naco gituma mubona burya leta y'u Burundi yanatevye no kuzana iyi ratification kugira ngo munayemeze. Ni kubera iki? Nuko Union Européenne twebwe yari yadushize ku ruhande, hariho ibintu twebwe tutari tugishobora kuronka canke ngo dushobore gukorana kubera ibihe twari dusanzwe turimwo. Inyuma y'izo nyishu z'umushikiranganji, iyo nteguro y'ibwirizwa ikaba yaciye yemezwa n'abakenguzamateka bose.